Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Need assistance! 俺は不平等に人を助ける。不平等な現実のみが平等に与えられている。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。なんだって。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。辛酸、後悔、知食、人間の負の感情が呪いの源になる。両タラです。辛酸、後悔、知食、人間の負の感情が呪いの源になる。自分の良心に従って人を助ける。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。悪人が嫌いだ。初めて想像が感じする。一丁の息をしやがる。俺は強くなるんだ。そのためになんだって。辛酸、後悔、知食、人間の負の感情が呪いの源になる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。
の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。気を失ってた。悪人形みてえな想像力と感受性で Your team destroyed a turret. Shut down. An enemy backup. 不平等な現実のみが平等にある。Request backup. Ally has been slain. 悪人が嫌いな形みたいな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。An enemy has been slain. だな。許可なく見上げるな。不愉快だ。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。何秒気を失ってた。Ally has been slain. Ally has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain. Enemy double. You have slain an enemy. 全部が払えたな。 Your team destroyed a turret. 俺は強くなる。 Triple kill. 待て。だな。許可なく見上げるな。不愉快だ。The enemy has slain the turtle. 何秒気を失ってた。An enemy has been slain. Ally has been slain. Our turret has been destroyed. Slain an enemy. 知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。やってやる。 An enemy has been slain. 不平等な現実のみが平等に与えられている。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。やってやる。強くなるためなら何だって。
あ早くみんなのとこ行こうぜ。 An enemy has been slain. Double kill. Your team destroyed a turret. 何秒気を失ってた。 An enemy has been slain. 人間の負の感情が呪いの源になる。全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Slain Lord. 自分の良心に従って人を助ける。 Slain an enemy. 全部払えたか。 Biasa aja. なあなあ早くみんなのとこ行こうぜ。 Kill. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Unstoppable! Battle spell is ready. Monster kill! なあなあ早くみんなのとこ行こうぜ。